Esto tiene un orégano metido acá adentro. Filmá, boludo. Filmá, eso es la vida misma, loco. Mínimo un... ¿Qué decía, Horacio? Filmá, loco. Máximo esta es la vida 3 misma, sobres. boludo, esta es la vida misma. Mínimo un sobre y máximo Luca. 3 sobres. No sé, contate algo. Más todo me da boludo. No me aparece. Aguante, Badala. Masi. Pito. Masi. Está ahí, Y Máximo. consumo. Fue re ¿Qué, gracioso. qué decía, Horacio? vos? Yo tomo, yo fumo. Máximo consumo. ¿Te acordás de esa? Ay, terrible. No, contate el de coso, boludo. No, no. Con- Estos chistes ya están por ley, boludo, yo no lo puedo contar. Adentro. No, este ya está. Lo censuraron. Lo censuraron. Lo censuraron. A ver si Más viene sí. después lo milico, ¿no? Nada más que whisky. Aguanta no le Estaban esperando tentaciones. Nosotros hacemos todo adulto. Dale, Fito, te estoy filmando a vos. Pinela. ¿Quién es? Soy yo. ¿Te vienes a buscar? Así, sequeado. Ajá. Porque el fuego se acabó y no tenemos que prender. Mándale mecha. Mándale mecha, ven aquí. ¿Qué quieres? A esa, se aparta de mí. Está bien, piola este macho. Ve y dile Se está apagando el fuego, bacho. que venga. ¿Para qué? Ya ni los veo, boludo. Traiga jamón. Que traiga jamón. Mozzarella y pizza. Queso. Hacemos alta pizza. Mozzarella. Para que o comer, a matar el bajón. Para decir a los pibes que cortan de acá porque le vamos a ver los pibitos todos. Decirle que le ponga ketchup. Es el único que me entendió. Qué Es capo. verdad, boludo. No, esta pelota no se puede jugar. Aguante la torta Santillán, ¿no? Sí, boludo. Aguante la cosa. Baila por un sueño, por una pizza, por un voto, por un vino, Por un botón. por un coto. Alto fuego, bacho. Se prende fuego mi pelo. Ah, se me está retirando la cara para atrás. Alto lifting, gordo. Que le van a adelantar, tiene una cara para atrás. ¿Cómo se te va a tirar para adelante vos? Y como está rebajón, se tira para adelante. Y con cara larga. Por eso. A ver, vamos a ver el último Boy Scout. ¿Cómo se llama? El fuego ya está haciendo arder los ojos. Ahí también me está haciendo mal colorado. No se molestan con... Pulmoncito, boludo. Ahí está Hay pulmoncito. que ponerle un nombre Y a el este fuego, fuego. boludo. Yo no sé por qué no hay más incendio en la ciudad, boludo. Si toda la gente está feliz, Hay que ponerle un nombre a este fuego. Si empezaba para prender fuego todo. Si empezamos a buscar mi Tomá, pala. Y si agarramos... El último Boy vamos a Scout. mi casa, Ahí lo vemos al muchacho. Devuelve el encendedor, Gil. Mirá, pala, mirá cómo compré prendió. una piña... Para que la mira por celular. Ese me duele. Boludo, se ven bien piola. Ahora cuéntese algo, boludo. Pato, contate tu chiste bien piola, dale. Dale, necesito el traductor. Ajá. Dale, que se me apaga el fuego. Vito sabe los chistes, yo le traduzco. Sé que estaban en un naufragio, o sea, Está bueno. se quedaron en una isla desierta, un capitán, un sargento y un lorito. Es un alemán tartamudo. Se ríen ahora. Y dice que Idioma de ella. agarra el capitán para hacer el tartamudo de él. ¡Ah! No me traducirlo. Y a ver, le dice, no había nada para comer. Fuego. Dame fuego, pibe. Dame fuego. Ah, digo que este se llama isla. Acá. Nadie, no conoce a nadie. Oye, Ahora tampoco me quemé a mí. Y le dice, y entonces, ¿qué hacemos? ¿Qué comemos? Le dice. Dice, lo único que hay es un paquete de arroz.
Y agarra y le dice, y bueno, vamos a hacer una cosa, le dice el sargento al capitán. Dale fuego. Vamos a matar al lorito y hacemos un arroz con No, lorito. pero pisaron en el medio, ¿no? Ahí te queda con una Ahí va, cabeza. acá sí, boludo. ¿Verdad? Me rico como 3 veces. Y... ¿Qué parecía en Leverkusen? Y agarra y el lorito le dice, y bueno, loco, ¿por qué vos no te haces una paja y comes arroz con leche, Gil? El animal tiene- ¡Ah!